Cars look mean and moody on this surface. It's more like a surface. Isso de uma. O interesse. Nii imelik, et nagu 50 krooni on münd. Mm-hmm. Oli siis raha loomal. Seal on veel kaks suuna, üks haus. Kus me oleme? Lossi hoovis. Rahva Lossi hoovis. Kaarukond rõidul, kõik kotsiti läbi, koti rõidsiti läbi. Karli Sillal. Selline näeb siis välja meie Prahas, Praha korter, kõige väike ja nünnu, Joosep magab siin. Magas. Magas. Kaks ööd on juba magatud, on ära minek kohe.
Nurmsalu magas siin. Mina magasin seal köögis. Siin on niisugune väike kööginurk. Karastusjoogi jahuti. Ja siin. Kõne väike pesukoht, pesemis. Ja siin siis vana ja keller koos tusiga. Aga nüüd ongi, jah. Kuhu nüüd? Minek. Kas me teame üldse täpselt kuhu? Ei. Tantski poole. Tantski poole. Ja, tahaks ujuda. Väike plaanide muutus. Oleme umbes onniga. No, tõmmelike raisku. Sõidati ette natuke ka. Me oleme umbes 100 kilometri langusel Varssavist, natuke vähemisegi. Ja otsustasime, et Gdanskisse me ei lähe. Et see oleks natuke mõtetu ringi teinud meil sisse. Sellise 600 kilometri ringi. Jah, no meie reisi puhul isegi väike ring võib selle kohta. Kuhu me siis lähme? Nüüd me ütleme nii, et me sõidame kodu poole. Et algne plaan oli, et sõidame nüüd Leetu ära. Otsime kuskil ööbimiskoha, telki näiteks. Või viimasel varen siis autosse. Pole kõige hullem, kannatab ära. Ja homme hakkame sõitma ikkagi kodu poole. Äkki lõpetame homme õhtu juba oma voodis. Nii, oleme siis kuskil aadaega kohas, Poolas. 60 kilometri pärast on Poola ja Leedu piir. Väike peatus, ühivahetus, sõidame edasi. Ega ei teagi, kaugele veel täna. Äkki koju, ei usu, kuskile magama. Kuule ei, see mulle ei tundu ahvatel kohtkava minna. Lähme vaatama ka isega kaarti, kus mul see pöödne on. Kui saa natuke ikka nüüd suure poole. Me saame kotsime kohta, kus magada. No sellisel juhul siis ei ole. Kooga ei lähe, kui te olete või õkke. Kohe peaks paremal ära keelda. Siin on mingisugune plats nagu on. Täitsa ju. Siin midagi on. Kengi auto on ka. Kellegi auto oli siin. Mis seal autos tõjub? Siin magab selle. Siin on ka keegi auto. Kalameed siis tegelikult pole. Siis me ei lähe siia vist näile. Siit ma küll edasi ei lähe. Ma keeran ümber siis ära. Ei tundu vist väga ahvatel. Vist mitte. Siin on käidud, aga tead, ma ei. Nii, käes on aeg näidata teile meie viimase öömaja. Tada! Siin see on. Tasuta. Selline uhke. Siin on siis üks voodi. Sel kõrval on teine voodi. Ja siin taga on kolmas voodi. See on topelt voodi. See on selline topelt voodi isegi. Nii et üks koht on võibolla vaba veel. Üks mahub sinna taha ka veel päris. See oleme veel nagu eriti. Kell on 1:30. Me oleme siin kuskil Leedu mingise hotelli parklas. Seal on Hesburger ka hommikuks. Võibolla. Nii et ühesõnaga paar tundi siin puhkame ja siis sõidame Tartu poole edasi.
Hommik. Hommik. Mis toimub? Kaluseks sitale. Kell on 5:30. On 7. päeva hommik. Oleme kuskil Leedu Hesburgeri parklas. Ja mõtleme, et... Läheme koju ära. Läheme koju ära. There's one thing you no longer need, but it held up our home, where the futures don't exist, so let's smash it all. I guess you'll know when you tell the last blow, bits of dough under the stove. Not just painted on. Nii, kodus. Näevad esimene meist. Kodus. Läbitud on siis 3519,5 kilometrit. Mis... pool päeva. Kuus pool päeva. Tegelikkuses vist on rohkem kui aastat oli plaanitud. Jah, aga kuidagi vähem ei oleks ka saanud. Ja nüüd on natuke isegi hea meel, et me rohkem ei teinud seda. Jah, samas reis tuli siis kokkuvõttes lühem. Päeva võrra lühem, jah. Aga distants tuli pikem, kui me plaanis, jah. Huvitav, jah. Väga huvitav. Tartus on siis temperatuuri meil 18, vihma sajab, selline korralik, noh. Lund sajab ju. Sorry, lund sajab väljas. Lõunamaal oli soojan igades. Jah. Et noh, see on tavaline, Eesti suvi on kätte jõudnud. Mis me siis kokkuvõtteks ütleme? See jääme rahule. Jääme rahule. Ma arvan küll. Ma arvan ka. Tehtud. Jah. Järgmine kord uuesti. Teeme nii. Kohtumiseni. Kohtumiseni.